Halleluiah. Hih banga hun hoih hun pha hong pia Topa min phat ing. Tuni kipat gen siam nai lo ka hih teh kei zong pen a khatveina hi ing in ah, ka di hih pulpit ah ka thugenna pen zong excite thei hi ing in ah, khat veivei hong na telsiam unla, ka khelh khawhna khawng om le zong, aw, mapa bel a tua ci na ci lel unla, hong na telsiam un, a hoih lamin hong na zunsak un. Tua ahih manin ah ka kipat nading un ah Topa in bangmah lo panin ah ko innkuan pen hong lamsang ahih manin ah tua pen tua la Pasian min phatna ko family group in hong sa leng cih hong sam ing ei. Kipat nading mah. Pai bo le. Hey, you, why you do that? Leitung zawhna cih hehpihna tawh media ten sak le cin. lawmnu nong gen masa le mate, tua khit teh. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pawlpi mite tawh hong kimukhawmsak in ah mate, biakpiakna hong piakhawmsak thei i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko masa ing. Ki-excite pian ci ding a, i bang a ia kikhop. Hi dan a mate i kimuh loh sawtpi kawmkal ah, hi dan a lungdam kohna, Pasian tungah lungdam kohna tawh mate, pawlpite tawh ankuang umkhawm thei dingah hun pha hong gelsak pian Pasian tungah nakpi takin ah lungdam ko ung. Tua ciangin ah mate tuni, Maya, tuni hih tengah hong kikhawm thei pawlpi mi a kuam a khempeuh tungah mate ko ai tuamin zong lungdam hong ko ung. I tuni ka lungdam koh ding uh ahih leh mate tampi, lungdam koh ding tampi om ci ni maw. I nisima, i nek i dawn i silh i ten dik ding huih siangthote Pasian in man ngel lo taka hong piak tuate zong lungdam nisima kiko ci ni maw. I tuni pawlpite tawh mate Pasian tungah, a lim tawh lah a khiatna in ah maw, pawlpite tawh ankuang umkhopna nung in ah i siate hong pai in ah, i ka u Khup in ah Easter Sunday kong la nung ci e maw. Amah bel bang a le Pasian in lawng thei ci se ding, amah bel thusuak nei thei na maw. Thusuak nei cih ciang bel no na kingetsak uh le hong suak diam thei lo maw. Ko innkuan a ding ci ni maw. I hiah nau khawng ka pai laitak khawng hi le zong e maw, thu ka nget uh ciang a, i ka nau uh kithei nai lopi zong a e maw ne. Hih gil sunga nong piak tapa cih dan khawng ngetsak thei zel e khat veivei. Tua dan khawng Pasian in ama tungtawn panin ah mate, ka u Khup tungtawn panin ah Pasian in lawng in ah mate, ka pa uh zong sam kik e maw, ka pa uh Sia Kam zong sam in ah, amah zong hong tung leh gawm khawm ding ka ci uh hi na maw, lungdam kohna. A hiang amah pen hong tung, hong pai thei nai lo ci ni maw, Pasian in ko innkuan, ko ai tuam dinga mate hong deihsak ahih manin ah, tutung pen ko ai tuam hong nei hi phot nung in ah, lungdam kohna tampi gen ni ci leng. I kong tun ma pekin ah mate pawlpite nong thungetpihnate mau tawh hih teng cidam takin hong tung in ah, tua ciangin ah hong tung bek hi lo, mopawite nuamtak bawl in ah, tua ciangin ah pawlpite siate thupha nong piakna uh teh Topan thupha hong dawng in ah, tapa nih le tanu nih Topan hong pia in ah mate, ta hong pia mawk bek hi lo in ah, cidam khutkim khekim takin ah Topan ta hong pia, khutkim khekim takin ah Topan ta cidam hong piak manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna ko masa ing. Tua ciangin ah zong mate, i pawlpiten hih a kong kihel theih loh hangin ah mate, ko a gamla ah ko innkuan le ka u maw, thungetna tawh nong phawk den uh a, siaten zong nong van zel uh a mate, ka kha uh muang tuam mahmah in ah kikhalum tuam zel in ah mate, ko zong tha tampi tak na ngah ung. No teng nong thungetsakna uh hangin ah ko zong tuni ciang ka ci uh dam in ah, tua ciangin ah a thupi pen ah mate, ka lungdamna diak uh ah pen maw tuni. Hih ka nau pen e, ka pai laitak a kha 6 khawng a phak ah e, ka gil sungah ultrasound zah in ah, amah pen a lai-ah thagui thum a om ding pen nih bek om ci e. Nih bek om ahih ciangin ah specialist i ko kiang pan nai 2 paina khawng ah hong paisak in ah, datman hong zaihsak maw, tua teng ah pai in ah, tuate datman hong zaihsak in ah, tua ciang a nih bek mah om hi ci in ah, tua pan a, tua thagui nih bek a omte pen hih dan letkhana teng piang thei ding hi cih teng, a piang thei ding letkhana teng gen ci ni maw, a tomin a gen ziau ni in ah, tua panin ah tua ci thei ahih manin ah ci, tua piang thei ding teng gen ci ni, tua ciangin ah khatvei appointment hong cheng kik e, hong cheng kik in, ko zong thanem taka ciah e, tua ni pen thanem taka ciah in ah nau cidam lo ding ai tam maw, bang ai tam ci, thanem lua e ka ciah kawmkawm uh a, hih pen thunget, hih pai kik nawn kei ni appointment ci e, appointment amau hong cheng kik a hiang ko pai sawm nawn lo e ka ciah kawm uh a, kiho in ah hih pen pai kik nawn kei ni in ah thunget cial ni ci in ah ko siate na na sam mai e maw, gamla ih ciangin ah siate ko na na sam in ah thunget cial, tua ciang Kawlpi ah ka pa uh Sia Kam kiang zong a maw thungetsak o ci in ah, aman zong thunget na na cial in ah mate, pawlpi mi a kuama khempeuh in nong thungetsaknate a hang un ah mawte, tu-in ah cidam takin ah Topa in hong musak in ah, tua ciangin ah a dangte bang vet lo e. A dangte bang vet lo in ah ka nau suah zong bang cia haksa vet lo e maw. Nau suah zong haksa vet lo in ah tua ciang, ka nau suah khit ciang a siavuante datman hong zaihsak kik ding, tua ciangin ah na nau a hoih a le maw, na nih vua ciah khawm thei ding ci-in ah, a hoih kei a le pen amah ciansak ding a ci hi in ah, datman hong zaihsak in tua pan ah a hoih a cih ciang a, bang a ka nih vua ciah khawm kha pah e maw. Nakpi takin ah Topa tungah lungdam mahmah ing. Tun hih dan ka genkhiat hangin ah mawte, tua laitak a i bang a i lunghihmawhna tam lua e. Ei Topa ci-in ah i lunghihmawhna tam lua e, ka ute uh zong ko hiah, ka pa tungte khawng ahi zong a kuamah peuh ko in ah, amau bel thungetna hong phawk vo cih teng tawh tua dan a kivaikhak in ah, i den in ah la kong sak khop ngeingai na uh pen, i nuam leng dah leng i sanggamte mah in ah tha hong piak ciangin ah mawte, hih ciang a kitung ahih manin ah tua teng lahna ci ni ei maw, amau teng tungah zong la hong sakpih khempeuh tungah zong lungdam mahmah ung cih hong pulak ing. Tua ciangin ah tuni an hih dan a pawi a pian theih nading a mawte, nek le dawn hong huansak, hong vansak mawte, a gim a tawl khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hong ko ung. Tuni ah i bang a ci, a lim thei pen ding hong kihuansak ante tampi tak hong na neksak un la mawte, tua ciang pai thei lo khawng om le zong maw, ei inntek vive ih ciangin ah nomau takin na na vaihawm un cih mawte, puak ding ahi zongin ah nomau takin na na vaihawm un cih hong zasak hi ing ei, lungdam peuhmah ei leh. Tu-in ah ka pa tung le ka u Mang in ah mawte, amau gen nop om leh tua tawmno tuak bek hong gen leh ci ing ei, tua nunung pen ah ken hong gen ning ei leh a siam dan khat in ah. Halleluiah. Vantung Pasian in ah ka pu ka pa panin ah lawki sungah zu le sa ne in nuamsa in ka om uh a, tua sung panin bangmah thei lo in ah Pasian a cih zong thei lo in ah nuntakna pia Pasian cih zong thei lo, Jesu zong a thei lo. Neu lai-a zuha tawh kipan, ka nu nangawnin a zu kham thei ciang dongin ah lawki ah ka nu kivui in ah ken Pasian thei nai lo cih ka ngaihsut ciang ka nuntakna tu ciang hih banga hong kepna ka ngaihsut ciang a masa in ah nin phual pana hong lamto bek lo, zu phual pana hong kaikhia vanglian Pasian minthanna ngah masa ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Jesu hong gupna thu sungah bang liansa pen ka hiam cih leh, khatvei in ah Sia Khup in ah a zozo hi a cih pen tuni in ah i dianpih i tawnpih pen khatna ah a zozo hi a cihna. Tua ciangin ah tuni a thawhkikna hong hi leuleu in ah a thawhkikna dongah lungdam kohna hun pha hong pia vanglian Topa Pasian tungah lungdam thu i ko hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah Pasian thu tampi tak om in ah, pawlpi tampi tak om in ah tuni in hih san ah, Sia Suan in hong gen mah bangin ah lungdamna thu a kici a gen tampi tak om in ah singlamteh ciangah tha ngah in diangin tuanin i om a, ahi zong tua banah Topa'n hih thuman thutak hong mutsak lai vanglian Topa Pasian tungah lungdamna thu i ko hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua thu ciang a thei ding bangmah pilna a nei hi keng, hatna siamna a nei keng, leitungah Topa in ah, Pasian in ah, nang Tun Lian Kap mipil pen a cih bangin ah ka sanggampa leitung khuapih tuipih tenah mihai ci ta leh tuni in ah ko unau a pil khat zong om lo, tan 4 ciang bek a ong zo. Pasian in ah tuni in mipil pen hong ci, amah hong theisak vanglian Topa Pasian tungah ka lung a dam hi. Halleluiah. Amen. Tua teng ngaihsun zel in ah hih USA ka tunna bang hiam ci ka ngaihsun zel in ah tuni in ah ka u in ah nei lo pipi in ah ka u upna le kalsuanna tuni dong them zong ban zo keng in, Ka lungdamna pen bang hiam cih leh ka u pen a masa in kei bang piangthak masa zawzen ka hi ve. Ahi hangin ah amah hong pianthak takteh Pasian adingin hong hai ngam in ah nei lopi in ah ui go, ak go cihte hong pai in ah, bang ci hiam cih leh bawng nei lopi in bawng go in ah koi pan a hong pai hiam cih pen tuate gen leng sawt lua vak in ah, vok nei lopi in ah vok go in ah inn nuai ah bangmah om lopi in lungdam koh ding bekbek a gen tak ciangin ah Pasian a lulu in hong omsak in ah tuni in ah tua bangpi mah tawh a nasepnate a gah tuni in ah ko pa ta tengin a at liailiai ka hi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah hih Lai Siangtho tawh kisui in ah, tawmkhat Isaiah Lai Siangtho sungah a lian 40 neu 1 ah hehnem un, hehnem un ci. Leitung a i kihehnep ciangin ah, aw tuni in i dahnate, aw ei, papite in ah la na phuak in kumpipa zong pham ci, tua tawh kihehnem in. Ahi hang Pasian hehnepna bang hiam cih leh tuni in ah leitung a zozo hi cih ciang banah tuni sihna zo ah hong thokik pa pen tawh a kihehnem hi hang. Halleluiah. Tua hehnepna in ah a tawntung a ding hi. Halleluiah. Tuni in ah tua lungdam a ko thei ding in ah hih san ah, kihawmthawh phial kha lamah kihawmthawh phial hi mah taleh ka tate ka naute in ah hih banga lungdam hong ko theihna zong nakpi takin ah ka lungdam in ah Pasian adingin ah, a neih bangbang, a hih theih bangbang in ah a lungsim sung khen ah hong painate zong amau innkuan adingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah hih a lian mahmah gupna thu ka san theihna uh hangin ah hih bang lungdamna thu ka koh theih pen ka lungdam hi. Tua in ah tuni in, Pasian hong itna, Pasian hong honkhiatna thu sungah ka lungdamna uh, nu le pa maban zom dingin ah Topa'n, sum mang ahi zong, tulsa khawlbum ahi zongin, hih san ah Phunggo hi in ah, Dalpau hi in ah, Muangpui in ah, upna kikhat in ah ka omkhop manin ah biakinn khat ah pulpit khat a mang thei dingin Topa'n hong koih manin ah vanglian Topa Pasian tungah lungdam thu ka ko hi. Halleluiah. Mi bang hang hiam cih leh innkuan khat sungah nupa khat nangawn Kawl Zangkong ah ka vengte ka inn nangawn hong pai. Nupa khat pen khat RC khat Buddhist hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah tuate hi lo in ah tun ei unaupa ta sungah pulpit khat zang thei a i om pen upna kibang sitset a i om zong pen nakpi takin ah ka lungdam hi cih tuni in ah, lungdamna hong ko sawnsawn nuam ing. Tun gen ni ciang ka gen ding tam lua ahih ciangin ah hunte hong bei a nan leh minute 5 bek hong gen ing in mate. Ka lungdam manin kei bel a hun sau ding lau ka hih manin ah, tuni ka gen ka sak ding uh zong a tam ahi zongin ah tua teng, Topa min tawh hong gen ing, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Halleluiah. Tuni in ah hih laitak munah ka nau Phunggote i lungdam koh pawi ah thu ka gen theih manin a masa in ah Topa tung le pawlpi mi khempeuh tungah lungdam ko masa ing. Dena thu hong kigen khempeuh a gen masa cin in ah Phunggo le Sumta in ah excite lua ing a cih pen Mangpau ah excite a cih ciang lawp lua ing a cihna hi in, lawmte lawp lua ih ciang a excite lua ing ci thapai in ah a lawm mah bang a ko zong pen amau cih mah bangin ah ko pen tu-a pawi lak ding tawh kisai pen tuma kal nih banga kithawi hi in ah hih pawi a pian theih nading ah diakdiak in ah ko unau sung panin ah Dalpau pan la pen hi in ah amah pen hun ngah zaw deuh lah hi in ah tua ciangin zong hih dante pawl ah sawl tangzang a ka zat uh hi in ah a masa in ah ama tungah lungdam ko hang ei. In ah hih pawi a pian theih nading ah pawlpite in ah a masa in ah nong phal man un ah Easter Sunday lak theihna pawlpi tungah lungdam hong ko ung ei. Hih pawlpi, hih pawi pen ko i pawi hi lo in ah pawlpi pawi hi in ah ko an vak bek suak kha in ah hih banga kong kihel thei man un ah an a vak innkuante hampha kisa ung. A masa in ah lungdam hong ko ung. Tua khit ciangin ah ko unau tawh kisai in ah Phunggo le Sumta tawh kisai ci mai ni. Phunggo le Sumta tawh kisai in ah Pasian in thupha pia in ah i theihsa mah bangah a hong tun sawt nai het lo in ah Zan diak mah kum 4 kum 5 khawng hi cih leh Pasian thupha tawh ta li kinei. Ina tu-in ah gah tampi musak i hih manin ah, den a gensa mah bangin ah tate cidam in ah, khut kim khe kim in ah Topa in hong piasak in ah, hong kikhop zawh loh hangin ah nipi sim service i neih simin ah a omna pan a pen live en den in ah, hun patna pan a tawp dong en den in ah, hun i bawl ciangah a en mawkmawk bek hi lo in ah, lukhup a khu ngiat in a naupangte pen den bang i muh dan mah ahi pah in ah, a lam ngiat worship te i din lai teng pen a ding den hi in ah, a diak in ah hih dan a tate pattah siam a nu Sumta Topa in thupha hong piaksak hen la, mailam ah zong hih dan in ah a makaih siam dingin thupha hong piaksak ta hen. Sumta pen Phunggo tawh a kiten cil a moi lai ci ni in ah, kum tam nai het lo in ah, a pa in ah pen bang gen hiam cih leh, lawmten a moi lai ci e cih leh a pa in ah, e, hia teng a tun ciang kituak toto lel in teh ci e. A tua cih leh a cih takpi a pen hong kituak toto in ah, hih teng pan ah a moi pen a hiang a picing pen in ah, Malaysia om sungah kipan pen lukhup a tuiphum a kiten lian leh Jesu min tawh kituiphum pai in ah lukhup a khu in ah, a ko neu tungah diangdiangte sangah amah picing zaw in ah, etteh tak pen hong suak in ah, den a i gensa mah bangin ah, Sia Thang cih takin ah a neu penpen meh lian tawi a cih dan ah amah picing pen hong suak hi ci in ah, tuni in ah a thupitna hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah u le nau le amau unau sung panin ah amah u pen hi in ah, a sanggamte zong van zo in ah, hiah sanggampa Sum Lian zong pen, sanggamnu kiangah, amau unau vet nih om ahih ciangin ah ci in ah sanggamnu kiangah va bel to ci ni in ah, a omkhawm hi in ah, Sum Lian pen Pasian khutsiamna pia in ah an kan siam mahmah in ah, an huanna ah pen siappi a sem hi in ah, kha 1500 val bang a sang hi. In ah tua bek hi lo in ah, nasep dang tawh tuai lai in ah beisa hun in ah, zu le sa le khamtheih tuamtuam sem in ah, nung deuh a kipan in ah kikhel in ah, tu in ah bangmah sem nawn lo in ah Topa in hong khelsak in ah, hiah Phunggote a dingin zong, sung muanhuai, muanhuai mah a haksatna hun panin ah a panpih theih dingin ah sanggam hong piaksak ahih manin ah, Sum Lian zong thupi in ah ama tungah zong lungdam ko hang. In ah amah pen den a i gensa mah bangin ah tangval lai ahih manin ah nu le pate in zong credit na piaksak un cih tua hong gen nuam ing ei. In ah tua khit ciangin ah ko unau tawh kisai in ah ko unau pen numei li le pasal li hi in ah, kei pen pasal pan a u pen, kei tungah numei thum om in ah, a u pen Tulsa Nu Khawl Bum hi in ah, a nihna Sawm Niang, Cing Sawm Niang le Cin Sian Lun hi in ah khua om lai hi in ah, tua kei tua khit ciangin ah kei hi in ah ko pasal li, a tawpna numei hi in ah ko a dingin ah lengtung hoih dan suak mah in ci in ah, tua pen hiah Sia Thawng Lam Zi hi in ah ko unau thum khua om lai in ah, nih khua om lai in ah tua lo teng gamdang ah Topa in hong puak in ah, hih laitak mun ah hiah om sunsunte pawlpi khat ah hiah patung cih takin ah pulpit khat zang khawm thei ding Topa in thupha hong piak manin ah Topa tungah lungdam ko phapha ing ei. Tua khit ciangin ah, ka pa in ah, beisa hun ah Pasian thupha, Pasian tungah lungdam a kohkohna hang hi ci in ah, hih bangin ah Pasian mai lungdam ka koh theihnate uh zong a gah a mukhia ahih manin ah ka pa i khekhap a zui thei ding a to ko teng pen Pasian in thupha hong pia in ah, ko pen ka unaute uh ah hiah Phunggo a kipan kei a kipan pen mi za kha lamah ahi vangvang ka hih loh hanga pen a puk vet lo a soh ngei lo ding namte ka hi ve ua. In ah pawlpi vai bang pen Phunggo bang pen hong kikhop pakpak loh hanga pawlpi vai bang gen siam le pen a sih pan hi ei, ei teng lak pana pen a luangkham a pang namte pawl ahi ve. In ah ko unau sung Pasian talent khat tek hong pia in ah Muangpu bang pen hih USA kumpi tawh kisai lam ah pen amah pen a uk mahmah khat in tua lam tawh kisai amah a len. In ah Zogam vai tawh kisai le hiah Phunggo cih dan hi in ah talent khat tek hong pia in ah ko panmun tek a zo mahmah hi ung cih tua hong gen ing ei. Tua khit ciangin ah tuni in ah an huan tawh kisai in ah, Dalpau le hiah Gangthang pawlpi panin a sehte in ah, lungkim huai takin ah hong huansak manin ah Topa tung le amaute tungah lungdam ko phapha hang. Tua khit ciangin ah hih banga pawi a bawl i bawl ciangin ah, Tansian hi pen a ol vet lo khat ahih manin ah khangnote in tutung hi ta leh beisa hun khempeuh hi ta leh hong vansak manin ah khangnote tungah a gim a tawlna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah hih sagawhna tawh kisai in ah nunga Phunggo kiangah hih sagawh pen ei lah a sem zo om men lo, kuamah lah huh zo lo i hih ciangin ah, order ziau a hiam, puak khawng pan lei ziau leng a hoih diam ci a ka genpih leh amah pen a citak mahmah khat in ah, ken pen a sasi luanna mah a deih ngiat hi ing a ci hi in ah. Sasi luanna tua sa kihote zong a si luang veve lo maw kha ci le a lungkim lo e. In ah lawmten hia teng pan a go in ah, hih teng pan a a seh a hong pua veve ding a tua a bang kilamdang diam kha ci le. A muh kei lungkimna pen sa go ngiat ding cih a lungkimna hi in ah. Tua pen tuni pen sa gawhna bawng ngiat hi in ah, a sungkua khat veve bawng i gawh ciang a sungkua pa lo thei in ah, a pa le pa lo bel thei hang in ah bawng kigo ngiat hi cih in ah tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, hiah u le nau sanggam kuamah ciat hong pai khempeuh tungah lungdam ko ing ei. Malaysia pan a hong tung thak hiah tengah brand new in ah, Pa Lianpi le Nu Lun khutbetna tawh na muaksak dih vo, hong ding dih vo. Hih tengah hiah Lun pen, Pa Lianpi pen amah khua lui pen, khua lui ci mai ni le, khua pen Tuithang hi in ah, a lawmnu hiah Lun pen i theih dingah Niangpi, Sian Lam Niang i naunu hi in ah, ama nu le ka nu Man unau hi in ah, Pasian in ah hih teng cidam in ah nungkal sungin hong tungsak ahih manin ah, Topa tungah lungdam ko le amau hih tengah a masa pen, pawi bawlna masa pen ah hong kihel thei kha ahih manin ah ko unau teng hampha kisa ung ei. Lungdam in ah na tu kik vo le. In ah Topa'n thupha piaksak ta hen. Ka gen nop pa tung cih dan in ah phul zaizai in ah, ahi zongin ah hiah a sago pa gensak kei ni cih lai sam lo ahih ciangin ah, amah pen sawtpi a kigin ahih teh tampi gen nuam ding ahih ciangin ah, hih teng tawh lungdam kohna hong nei mai ning ei le, lungdam ei le. Tu-in ah hong pan pah ning in ah, sanggam teng lawmnute in ah, ka pate in ah gen bangin ah, ka gen ding teng bei ta in ah, hong tuak leh zong a senpi dan in tuat ing in ah, a hiang tawm khat hong gen leng, bang hang hiam cih leh kei pen hih pulpit tung zaw ding ngei lo ka hih teh mate. Nang mah ka khawl vat kha le zong thusuak nei la, na ci sang ko la. Tuate kong pan a ding in ah, kei pen Pasian in thupha hong pia in ah, Pasian in cidamna hong pia, tua mahmah lungdam ing. Ka neu a kipan pen Pasian in thupha hong pia in ah, nat luat cih zong om lo mate. Tua pen zong Pasian tungah lungdam hong ko ing. Tua ciangin ah nung pen siate hong pai in ah, siate hong pai tak ciang a pen kei zong pen thu ka lungsim ah bangmah om lo e, tua dan a, i dan lungdam koh ding ci zong ka lawmnu tawh kikum kha lo in ah, ka ding toh le pen khat tut le ka lungsim ah khat pen hong suak kei e maw. A bang nai a ka kam a hong suak pong mawk e, tua le, aw, hih dan a Pasian deihna i tam ci ken hong bang ci gen ding kei a ci ngaihsun vat in ah, aw, ka pa hong tun le ci pong leng a ve ci suak in ah, tua ka pa sap sawm in ah, tua tawh ci in ah, a hiang pen ka lungsim ah pen hih dong a phamawh ding dan khat a om e, tua i ca kei zong tuate gen in ah, ka lawmnu kiangah zong, ka lawmnu zong tua dan le hih pah ni ci, ka pa la hong tung luai ciang a, tua pen ken bel a hih veve ding ci a, tua dan a hong tung kei zong a maw, ka lungsim ah suak ngiat hi. Nidang zong a pen ka lawmnu hong tun ma zong a pen khatvei thungetna pen kamciam ngei. Tu Topa aw, tu kum pen December kha nong lapsak le ka lawmnu pen lungdam Christmas a ding ci kamciam kha e. Tua ka kamciam, tua pen khat veivei ka lungsim a nuam lo e, hong tung luai ciang ken bawl lo e. La lo ka lungsim nuam ngiat lo, tuate khat vei ciang a bang ci ding. Tua ciang khat vei tu a siate hong pai ciang Pasian deihna hi vak cing in ah tua pen hih bang a mate pawl, pawi a pawl a kham thei ing. Tuate hih bang a pawi bawlna, vai, mate sa hong gosak thei upate le siate zong tungah lungdam mahmah ing. Kei pen thugen siam lo ka hih teh na uh zong a hoih lamin na sang gai un la, na la le uh cin cih tua zong hong na khat ngei gen siam keng in ah, tuate kei pen ka bau ah pen Pasian lamah Pasian thu zong hat, ko pen ka neu a pan pen ka hat, mi pen, aw, Mate unau pen Pasian thu hat mahmah de ci, ko pen ka lungsim uh hat in ah ka tak uh ah pen mate, i dah mi muh theih ding a pen lam balbal cih khawng pen hih na khat mate lawmte dan a ka bangci dan a hia, hi ziahziah lo e, a hiang ko ka lungsim uh ah pen bangci a um mahmah cih dan, ko a pen bangci dan a hia khat te pawl in a hong na tel siam leu cin ci a gen lam hi lo maw. A ngaih lam hi pian zawn ko a pen tua hi hong na tel siam un, tuate pen mihing cih pen ei talent a tampi tak om in ah, ko pen a ngai lam hi in ah, a gen lam hi lo ka hih teh hong na theih siam un. Tua ciang ah, Pasian in thupha hong pia in ah ko pen Ka gen zong kik tu ka ko vang in ah, ko pen tua ka lawmnu cih dan bang Pasian in nau li hong pia in ah, amau tua pen zong lungdam kohna mate, tua hi in ah, tuate kei zong pen ka nasepna zongah Pasian in tuni ciang kum 13 bang Pasian in thupha hong piak, tua zong lungdam ing. Tua ciang in ah nung pen, nung kum pen Pasian ka teci pan lo, kei bang bel teci pan cih khong a sang ngei lo ngei tengah ka neu a kipan tu ciang ah hong pang, hong gawm to ci pak ni ei, ka teci pang ci pak ni, haksa te kua ni mate. Tua hi in ah nung December kha, November kha 10 kha pawl ah Pasian in hong kem in ah, kei pen hakhua a pai e, zato a kha hakhua a pai in ah, ka ciah lamah kei pen lungnuam lua kisa in ah, ka gal a mi puaih pen a dum a om in ah, ama mawtaw nih pen pai thei vet lo e, ken lah ka mawtaw la sawh vet lo in ah, a tua ka sawh loh tak ciang a bang ci dan a tai teitei e, kei tai teitei, tuate damta pai vang e, ciah tun kuan hi leh biakinn maitan khong a tun kian, ciah a mawtaw la pai lo ta kia la ka mawtaw gol ahih ciang a, a seng ka sawh pian leh hong kawi pian, tua ciang a tuate ngah sam kei ve khaw. A tua ka nung a in hong pui in ah Pasian kepna in ah bangmah ci lo mate, kei ka mawtaw tawm khat sia in ah, tua Pasian in hong kem kei leh mihing nuntakna pen a mawkna zong hi thei, bang hi te dan a kimu lo thei cih dan in, tua ciang ah nung zong in ah ka inn zong uh ah mawtaw i mai in ah a tua zawh kal khat khawng ciang in ah mawtaw mai in hong putsak leuleu, ka mawtaw a tua sia pen kal khat te hong putsak a, a vai zong ving nai lo a, tua leh Pasian in kamsia kampha ci lo ni a, tua a masa pen hong khit a nung pen a sum ngai, a sum a tho in ah, a tua pen a nunung a ten bang ci dan a vekpi a zaw in ah, ko pen Pasian in bang a sum a mai a teng pen a sum a ngah suak lo dia. Tua in ah Pasian thupha zong a sang hi ung, kamsia kampha ci. Tua zong pen Topa tungah lungdam hong ko ngei. Tua hi in ah ka gen khialh khawng om leh hong maisak un la, tuate tuni pen kibeihsiatnate hong sanggam pan hong neihsak in ah, hih bang a an huanna zong pahtavuan hong laksak mah tawh upate, pawlpi mite zong thupi hong sa ing, nupite zong thupi hong sa ing in ah, amau in ah ante hong huansak, tuate bangci dan a hiah, mehte zong mah tawh a lim thei pen dingah hong bawlsak ahih man tampipi na neu lim mahmah dingah awmte zong siam thei mahmah hi cih tua hong lungdam i ngei leh mate. Hih zah gen siam keng in ah, ka gen khialh om leh mawhmaina hong pia un la, ka gen hoih sunsun om leh Topa in thupha hong pia ta hen. Kician mahmah i maw taw. In thungen siam lo ci hun a yang na siasa peuhmah ing e. In sumta tawh kisai bel ko Malaysia a kitel mahmah hi in ah, local khat hi in ah. Tua denga Upa Sum Mang gen mah banga Malaysia ang tuntunga bel neu mahmah takpi. In a yang amah a neu hanga pen de ci mahmah khangno mahmah hang picing mahmah in pawlpi sungah a neu hanga nupi hi mawk ahih cianga nupi thungetna hi zong na khempeuh ah pawlpi sungah pen nakpi taka etteh huai mahmah khat leh Malaysia om lai khawng banga pen ko a diakdiakin ah amah pawlpi sungah upa ci makai tawh tawh makai upate bangin pen hei sumnu sumta pen lamdang ei cia lamdang citak cia biakna thupiksakna ka gengen khat uh in ah in nakpi takin ah tun Topan thupha pia in tun neu mahmah nawn loin hong gol in ah ta Topan di bang pia in nakpi tak lungdampih mahmah hi hang. In upna pen mi citak mahmah khat a ka tepteh mahmah khat hi. Malaysia kum bang hem khat kikholhna sungah in Pasian min phatna ahi zongin pawlpi a ding sepkhiatna ahi zong na khempeuh ah paubanna a nei vet lo nupi hoih mahmah hi cia Malaysia pek pana ko a diakdiak a Malaysia local khat a omten bel ei lamdan le bel man ka limpiak mahmah khat vapa hi. In tu in ah hih dana pawlpi neih tak ciangin ah pawlpi lam panin ah lungdam kohna cih om bangbang hong zang ding upa lamte zongin ah tua khit tak ciang upate khit tak ciangin ah in pi lemte hong zom to le maw. In amau ngel ki upate khit tak ciang a Pi Lem ten maw. Ma sam ni le. Khale, tuni-in ah pawlpi lam pan lungdam kohna kei hong ding ka hi a, upapa, Pa Sum Mang hileh amau inntek lam ahih tak ciang ci-in ah, tua dan khat in ah ngaihsutna tawh kei hong ding hing, hi thei leh bel amah upapi in ah hong piaksak leh cih i lunggulh hi. In ah pawlpi in ah i ngeina i zatna tungtawn mah in zong vai thupi, pawi thupi mahmah, kumpite in ah holiday ci-a zani, zanhal khawng mah i zak dan mah bangin ah Easter Sunday, Jesu thawhkik pawi i zat pen pawlpi ngiat in zong bangbang le pawi thupi nga deuh diak i neihte sungah khat ahih manin ah ci-in ah Easter Sunday a dingin ah biakpiakna bek tham lo-in ah, nek le dawn khawng zong pawlpi i tavuan ci dia ngaihsut a den khat ahi a, tuate sungah tutung deuh diakin ah i hampha mahmah a, kha lamah zong revival service hun thum tak bang nuam takin ah i zang a, a deuh diakin ah hampha kisa in ah nuam i sa mahmah hi cih pen tuni-in ah pawlpi a kuamah tekin ah nuamsa dingin ah kingaihsun a, tua tak ciangin ah taksa lamah itna ankuang i umkhop theih nadingin ah nek le dawn hong vaihawmsak, tuni-in ah Yahpa Phung Go Khupte innkuan denin ah tampi kigen khin in ah, gen beh leng i gen nop kithuap ahih manin ah, amau thupitna, amau innkuan bangkua family thupitnate i mu a zong i za a, nakpi takin ah pawlpi in i ki-angtanpih mahmah, mun tuamtuam ah om ta leng zong i lung ahi mawh lo innkuan bangkua amau a gen mah bangun ah, hih bang dan a deuh diakin ah Phung Gote innkuan bang dan pawlpi member, pawlpi mi tampi tak nei leng kilunggulh mahmah hi. Amen. Hih banga citak Pasian thu ah, citakin ah siate it in ah, pawlpi it in ah, hih banga mun tuamtuam ah omkhawm in ah i hong senpi nai loh hangin ah, amaute in hong zom den ci diam aw, pawlpi kizom den in ah, vai khat peuhpeuh zong kizom den in ah, ma pangkhawm den i hih manin ah nakpi takin ah i lungdam pha deuh diak hi ci-in ah ngaihsun hi hang. Tua tak ciangin ah den in ah Sia Kam i cih mah bangin ah, hiah Upa Sum Mang in zong gen khin in ah, amau innkuan bangkua pen Pasian i thupha piak ahihna mah dungzui in ah, picing thei mahmah in ah, tam gen khol lo dingin ah a sem ciatciat pawl nam ahih manun ah kei muhdan ah zong hampha ka sa a, picing thei ka sa a, a neu pen uh ci-in in ah, Muangpi, Muangpu maw, Muangpu zong a nautum pen ahihna hangin zong bangci dia, upna lamah, pawlpi itna lamah, piakkhiatna ah, sepkhiatna ah a citak mahmah, a vekpi un ah citak mahmah hi ahihna lam i phawk tak ciangin ah nakpi takin ah angtang mahmah hi hang. Tua tak ciangin ah, hiah Upa Sum Mang bang ci leng, ama kum le ci diam, ama dinmun khat i ngaihsut tak ciangin ah, ama kum moi mahmah in ah, a hiang a sepna le a lungsim pen picing mahmah hi cih pen pawlpi in ah i muhna khat hi. Bang hiam cih leh kei bang a dang zong tampi ka theih a om loh hangin ah, a tan kua sim kum in ah Tedim PSCC cih border a kihon kum in ah tan kua kah hi ci ngel veng aw. Ka khelh kei, ka khelh leh lah kei lungsim kiciat lohna hi in cin. Tua lai-ah ken sangsia border mu sem in ah, ken tua lai-ah border mu sem in amah tan kua kah pan ahi ve. Ci ni ei, ka gen nop dan khat tel ni in ah. Tun pen Pasian in ah i hunte thupha hong piak zia, a hun amau innkuan bangkua khempeuh thupha piak zia, i pawlpi adingin ah i upapi hong hih mawk pen tuni in ah a lamdang mahmah Pasian in amau upna le amau nuntakna zia sungah thupha a piak, a picing mahmah innkuan bangkua hi cih a gen nuam ka hi hi. Upapi in ah Topan makai dingin ah hih bangah hong gotna pen nakpi takin lungdam mahmah hi cih amau innkuan bangkua tampi i tel loh hangin ah, Pasian lam hangin ah ci ni, a picinna uh le i lungdamna, i angtanna themcik khat a genkhawm hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi in ah i zat ngei mah bangin ah i lungdamna lian mahmah ahih manin ah, hiah Pa Phung Go Khup le Nu Cin Nun Sumte innkuan in Easter Sunday 2023 pawlpi bup pawi an hong vak na hih manun lungdamna laipi Jesu min tawh kong pia uh hi. Happy Easter Sunday 2023 ci-in ah lungdamna lai khat pia kawm le pawlpi in i zat ahi lungdam lahna in ah van khat pia in ah, amau innkuan den a i gen, a kigen mah bangin ah Pa Phung Go le a innkuanpih teng tua a ta teng tawh hong pai hen aw. A mai-ah tuni Easter Sunday a lakna uh hangin ah pulpit a vek un ah dingsak ni ei. A innkuan un a ta teng kaikhawm hen la, dena hi taka lasak khawng a lamlam i cih mawk pen, naupang khat lamlam i cih mawk pen bel nakpi takin ah Pasian Kha Siangtho lamdahna khat in ah hong pai hen la, hiah Associate Pastor Reverend Cin Za Suan in ah lungdampihnate hong piaksak leh cih amah sam ni ei. A dang thumte le ihmu maw? Pasal nih le numei khat ihmu cih ciamteh ni maw? En tua. Khut bengna tawh pia ni le. A ding suak lai uh le maw? PLM department pan pia photphot ni maw, a kileh kiakkiak uh sang. Tun gen pan ding. Kileh kiakkiakna uh hun tam vei ciam maw? Ina, ya, Pa Phung Go te, Nu Sum tate innkuan Pasian le pawlpi a itna uh amau gensa le kigensa mah bangin ah, ya bang nong lahkhiatna uh pawlpi nakpi takin i lung a dam a, kei i kong gen beh nop a, amau pen pawlpi a ding bek hi lo in ah nupite zong hih mun ah kikhawm thei lo, biakpiaknate piakhawm thei lo hi mah leng, nupite sepkhiatna hi thupha singkuangte hi zongin ah, khutphamte maw, amau na khol in ah a lem ciangin ang khak phei zel ahihna uh zong mipi mai ah ang gen nuam hi ing. Tua bek tham loh tuni nupite an pen i huan ding hi na, inntekte a diak a numan i thusiamna tawh aman hia Nuam Bawite tawh na huan ning nupi lam pan hong pai kon ci-in ah tua zong lungdamna ko sawnsawn hi hang. Topan a sem a bawlte ahi zongin ah supna baina khempeuhte a zah tampi in hong thuksak hen la, kha thupha, taksa thupha tampi a sanna uh a ngahna hong suaksak ta hen. Lungdam ei le. Lungdam mahmah hi hang. In pawlpi mi, thu um mi cih pen lungdam khawm na khempeuh ahi khawm, thu um mite mah bangin ah, tua limlakna i mah bangin ah, tu-in ah hun zawh lungdam kohna ahi zongin ah, tuni a pawi a nong vak ten thawhkikna lungdamna ahi zongin, a beisa lungdamnate khempeuh, mailam a kicing lungdamna semsem a suahna ahi zongin ah, tuni a ngan tawh biakpiaknate Topa in san ve biakpiakna hong suahsak thupha man thupha i ngiat nangin ah, Reverend Suan Za Khup in hun zawh lungdam kohna ahi zongin ah khempeuh hun an kuan ding khempeuh aman tua amah sam hi ni, tua khit tak ciang hunte aman siang hi ta hang e. Mipi vekin dingto ni. Pa Phung Gote, Nu Sum Tate a lemteng a mai-ah hong pai unla, inntekte ading nakpi takin thu i ngetsak dia. Hong pai kawm un, Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, Late nambat 50-na, tang 21, tang 23-na ah, biakpiakna dingin phatna le lungdam piakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi. Topa in i simkhiat a kammal inntekte le i vek khempeuh ading thupha hong piaksak ta hen. Sia Tun Lian Kam, Sia Kam a sap laitak hin, process a pai laitak hi in ah, a sawt lo in ah, a hong tung ding hi. Green card tawh ciah hi in ah, a sawt lo in tung ding, lam en a thu i ngetsak ding a, a gen khak lo Nashville le Antioch ah inn nih a nei uh hi. Ei hih tengah omte sang bang a inntek zaw phial uh hi vaw, hih khua pen maw hihte. A khat bang pay off khin ta in ah, tua tak ciang Antioch ah Sia Michael te inn gei a pen zong a pay off dekdek phial ta uh hi. En tua hi in ah, amau tua tak amau omna khua pen Enterprise, Alabama hi in ah, tua tengah sushi tungtawn Topan thupha hong piaksak in, hiah Sum Ta i a sanggampa Sum Lian, Sum Lian zong mi thupi mahmah, tangval PYD thupi mahmah khat hi in ah, biakinn building fund a kipanna khempeuh hihte innkuan pan a la mahmah khat hi ei. In amau innkuan a ding Sum Lian inn nuai a mai a, inn nuai ah amah tanupi a sem hi ei. Khat veivei i sungte khawng in khuapi a tanu a sem zaw thei mai hi. En a mi thupi mahmah khat Sum Lian zong zi neih hun a kisa ta hi amah zong maw. En tua hi in ah i deihsak bangbang thu i ngetsak ding. Amah zong Sum Lian zong in ah, Kawlpi ah nu le pa ding in ah ta inn nasia mahmah a lam laitak hi in ah, nu le pa a khual mahmah te innkuan hi cih zong tua gen behsak nuam hang in ah, tutung i revival service te Topan hong gualzawhpihna lungdam i ko dih a, lawpna thak a ngah zong pawlkhat om i hih man Pasian hehpihna ka phat hi. Halleluiah. Bek tham lo in ah tutung Topan a lamdang takin ah thupha hong piaksak in ah, phatnate nuam in ah, sanlan lasaknate nuam in ah, khuangtumnate nuam in, solo sak nuam in, bangkim thugenten zong nuamsa thei tek hi ci veng aw, i zak dan mah tawh. A ngaiten zong nuam kisan Topan ompih ngiat hi. Halleluiah. Hia upa pa gen mahmah zong, tua sung a lumcip den hi in ah, khuang hong tum zawh pen bel nakpi takin thupi sa ing. Bang hun ciang khuang tumna hong khia tam a ka cihcih hi in ah, Topan damna hong piaksak, hatna hong piaksak zong tua hel nuam hang ei. Khai le deihsakna tak tawh, hiah Pa Phung Go ten thu i ngetsak dih a, a hun a cin ciang amau hiah hong ciah ding uh hi. Hong kituah ding hi lo maw, hong ciah ding uh hi in ah, Topan a phal tantan uh, hua tengah sum va zong ding in, ban a khol cih tak a khol ding in ah, khat veivei lungdam hong ko zel ding in ah, Christmas khawng, kum thak khawng lak ni tampi tak om to lai hi. Jesu hong pai kei nak leh kimumu ding hi hang ei. In, a tawpna amen cih theihna ding in ah, an ne khinsate zong hon khat om in maw, i muh loh hang an ne khin pawlkhat om in, an ne laite ding tawh ken zong ngen khawm in ah, hun nuam tak a zang khawm hi ni ei le. Thungen khawm ni. Halleluiah, amen. Topa aw, na hoih lua hi, na hehpihna hangin Topa. Tutung Good Friday ci-in ah Topa, mimawh leitung mi khempeuh ading na nuntaknate sisan bek luangsak loin, thahna thuakin, a lipkhaphuai penpen Calvary mual nangawn ah Topa, kote ading sihna nong thuak a, leisungah kiphumin a si takpi na hi a, aw Topa, ni thum ni na gensa mah bang gualzo in a thokik Topa aw, tuni-in ah nangmah hong phat thei in ah, nangmah mai biakna hong lui thei in, lungdam hong ko thei in Topa pawlpi, aw na mi siangthote nong tonpih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Na tate na Kha Siangtho tawh nong ompih tak ciangin lungkham hunin Topa lungnopna nong pia a, aw Topa, nat le sat hunin dam hunna nong pia a. Halleluiah, amen. Na tate tuu bangah hong cingin khatvei le tuuno bangah kigo Topa aw. Na lamdang lua hi, na hehpihna hang ka lungdam hi. Oh, halleluiah, amen, halleluiah, amen. Lunggulh mahmah ahi zongin Topa, a kikhawm thei lo Topa, nasep loh phamawh a sem pawlkhat zong Topa om hi. Aw Topa, dam lo a Topa kikhawm zo lo zong pawlkhat om hi. Khualzin pawlkhat zong om hi. Aw khual gamla a nasem pawlkhat zong ka nei uh hi. Himah le Topa, ka omna na uah Topa, kote ading Topa, tuucing hoih pen na hihna hong kilangsak inla Topa aw. Halleluiah, amen. Online tungtawn a kikhawmte ahi zongin, aw online tungtawn nangma maipha a zongte ahi zongin, hih lai mun san ngiat a Topa pai a Topa, aw nangma mai lungdam kohna biakpiakna hong lui mimal khat ciat tungah Jesu nangma hoihna nam thupha hong tungsak ta in. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Aw Topa, Good Friday nitak a kipan zan nitak tuni tan ciang nonga biakpiaknate a kipan Topa aw, halleluiah, ka lunggulh pulak thungetna khempeuh ahi zong, phatna khempeuh ahi zongin, a kigen thu khempeuhte zong Topa a lamdang takin Topa na hong sem inla, aw Topa, offline tungah thugen a ngai kik mite tungah ahi zongin, aw mimal khat ciat tung mahmah zong Topa Jesu nangma hoihna a thakin Topa hong tungsak ta in. Aw tuni-in ah Topa, nangma thawhkik ni gualzo a, sihna pan a ni thum ni thawhkik ni a Topa, pawlpite nuamtakin hong kikhawlsakin, nuamtakin biakpiakna hong piasak, phatna hong piasak Jesu na min khatvei kong pahtawi kik uh hi. Aw a Pa Phunggote in Topa, nangma tungah lungdam koh tampi takte gawmkhawm to in Topa, aw a lungsim uah Topa, a om om tampi takte Topa pulak theihna dingin a lunggulhnate uh Topa tangtungsakin tuni-in ah, aw Topa, ka zaksa mah bang Topa, na tate bangkua sungah, aw Topa, nau tungtawn a thuphate ahi zongin, aw inn thupha ahi zong, sai thupha ahi zongin, innkuan thupha na piaknate khempeuh na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na khempeuhte nangma thupi pen na hih man Topa, aw halleluiah, amau bek om laitakin zong biakpiaknate tatsat loin Topa, biakpiaknate pia a, nangma nungzuihna Topa a lawp gige, nuam a sa gige inntek bangkua ahih man na tungah lungdam thu khatvei kong ko phapha uh hi. Aw Topa, muh theih, aw muh theih loh, lawn theih, lawn theih loh thuphate nong piaksak khin zo a, nong piaksak lai dingte hangin zong khatvei na tungah lungdam thu kong ko phapha uh hi. Aw amau tungtawn Topa aw, neihval khamval hi lo Topa, phaltaka hong luikhiat uh Topa, na mi siangthote tungah Topa nek ding Topa hong piakkhiatte ka maingat uh a, aw halleluiah, amen. Nangmah in Topa thupha hong piaksakin kote ka hih uh leh a beisak thei ciang ka hih uh a, nangmah in a pungsak thei Pasian hong hi ta in. Topa, nakpi tak ka lungdam hi Topa, hih nekna dawnna tungah Topa a beisum khempeuhte za 30, 60, 100 hong dipsak kik inla, aw ne a zang mimal khat ciat tungah zong Jesu nangma hoihna, nangma nong in hong thaksuah semsem nan thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist nangma min tawh thu kong ngen hi. Amen.